Mati aku, mati aku. Kenapa sih bapak nggak pulang-pulang? Sudah 3 bulan bapak nginep di rumah janda kembang. Kenapa sih bapak masih kawin lagi? Anak nggak dipikirin, bapak senang anak di ke belakang. Kalau tahu begini, saya nggak mau jadi anak bapak. Lu lagi ngapain sih? Ya jalan ya. Ya udah deh, mendingan lu mandi sono. Katanya mau taruh di Bu Susi. Kesiangan lagi lu. Ini nggak dulu banget mau cuci piring. Lagian tuh buat apaan lu? Gua yang gini belum mandi, bulukan lu. Sakitin. Nah. Mana lo? Ngambil anduknya, kata suruh mandi. Ah. Ya, dia oleng. Ya, kayak preman mabok. Enggak, kagak jatuh. Ya, lu, apa gua kata nyungsep deh lu. Tublek deh tuh. Ya, kayak Masa sih bohong. ah, gangguin aja. Wah, lalu yang jatuh gua disalahin. Udah deh, Ra, mendingan lu bantuin si Dul sana, benerin mobil. Iya. Ayo, gua mah kesian sama ponakan. Udah, Tun. Sepatu buka dia tuh, ah. Ngapain lu? Pakai sepatu begituan. Ayo, Ayo, angkat. Udah, angkat dong, ah. Udah deh, cepetan deh. Bodo amat ah. Oh, Bodoh. ayo ngelau, ah. Udah beres lu. Lu nyalain tuh mesinnya deh. Boleh juga. Nah. Jalan ya, biar bener. Jangan ke demo di jalanan. Mogok lu bawa pulang lagi. Enak aja lu ngomong, emang kagak berat. Lu bensin gua mau mandi dulu. Udah sebel. Nah, olinya diperiksa. Iya. Ya. Lu ngapain? Iya, Bang. Sepatu siapa? Aku atur, kado dari Mas Aryo. Kok nggak kesalahan lu Susi? Ah, siang-siangan. Datang kelas dulu ah. Ben pakai kacamata. Biarin yang mata gua lagi pengen action. Tun, pakai sepatu apaan sih tuh? Ya, sepatu model barunya. Lu kalau Atun kerja sama Bu Susi kan kudu pakai sepatu ginian. Kalau Atun udah bisa jalan, Atun mau ngelamar jadi peragawati ya. Hah? Peragawati? Iya, Nya. Peragawati belum ada yang ngedut kayak Atun. Belum. Bener aja deh. Peragawati segala macem. Emang kerjaan peragawati kagak benar? Nggak tahu. Tun, mendingan lu bantuin Nya ngitung-ngitung utang. Lu buka deh tuh sepatunya deh tuh, ah. Nggak gerak nyatu tuh. Kan mau jatuh lo. Iya, udah Nya, duluan aja ntar Atun nyusul. Bagaimana kalau ini tak charter, oke? Kagak ada charter-charteran, kagak. Loh, rezeki kok ditolak tuh. Jadi orang itu mbok jangan sombong-sombong. Biarin, gue ini yang sombong emang lo. Lah, Opel tuh udah jalan nih. Iya sih, mesti lagi pikirin, takut mogok di jalanan. Dra, kalau nih oplet cuma dipakai narik aja sih, kagak bakalan mogok. 100 buat maknya. Betul itu, Mak. Betul. Emang ini oplet saya buat ngapain sih, Pok? Nah, kemarin kan lu pakai jalan sama si Munaro. Nah, betul lagi maknya. Betul. Diam lu. Ah, udah deh. Mendingan lu jalan sekarang, ntar kesiangan lagi. Bagaimana? Boleh apa enggak tak charter? Agak, enggak. Udah jalan gede. dari dulu kok nggak bisa-bisa lo. Pelan. Baru sepatu begini. Nanti kalau kamu sudah lancar, tak ajak jalan-jalan. Jalannya jangan. Tun, buruan pentingnya. Belakangnya jangan diteken, agak jinjit gini loh. Loh, kamu badanmu gemuk gitu, kamu teken ya jebol sepatunya. Kakinya lancip begini sih, oh. Itu mau minta sepatu roda. Latihannya besok di Monas saja. Ya. Ini Mas Taryo apa-apaan sih? Pengen ngasih sepatu yang begituan. Loh, wong ini hadiah ulang tahun kok maknya. Hadiah. Itu nih, bantuin nih ngitung nih. Ngutang? Iya, dijumlahin. Si Incu ngutangnya berapa? Si Toi berapa? Si Jene berapa? Udah bisa-bisain. Iya, biar kagak ribet. Waduh, waduh. Lagi ngitung harta karun toh maknya? Iya dong. Tapi saya nggak punya utang toh maknya? Ya kagak. Sewa rumahku gimana? Lancar toh? Iya, tapi tumben. Loh, kok tumben gimana toh maknya? Lah ini aku malah kepingin bayar sewa rumah untuk bulan depan nih. Ini rumahnya. Monggo dihitung dulu. Bener nih Mas? Bener. Gimana? Pas? Cukup Mas, makasih ya. Nggak usah terima kasih. Ini kan mumpung ada duit. Saya juga banyak dosa, sering terlambat sewa rumah. Ya toh? Saya mau permisi dulu, nagih utang. Tun, saya tinggal dulu ya. Iya Mas. Assalamualaikum maknya. Waalaikumsalam. 2, 3, 2, 5. Tun, Mas Taryo sekarang banyak duitnya ya? Iya Nyak. Orang tagihannya lancar ya banyak duit. Iya ya, kalau tagihannya lancar enak ya. Tapi kebanyakan sih orang nih kalau ngutang pura-pura lupa. Mas Dul, tadi saya sudah hubungi Pak Budi, tapi dia tidak bisa cepat datang ke kantor. Dan ini, tolong Mas Dul pelajari buku-buku yang sering kita tangani bersama. Bagaimana? Mas Dul sanggup kan? Insya Allah nih Mas. Oh ya, mungkin suatu saat Mas Dul tugas keluar kota. Keluar kota? Karena alat-alat kita banyak disewa untuk luar daerah. Ada yang di Semarang, Surabaya, malah ada yang ke Timur-Timur. Tapi untuk Mas Dul di wilayah Jawa saja. Mas Dul tidak keberatan kan sekali-sekali untuk tugas keluar kota? Oh, enggak. Bisa. Ya udah, kalau gitu Mas Dul nggak ada masalah lagi kan? Terus kapan saya bisa mulai kerja, Mas? Ya, secepatnya lebih baik. Tapi katanya kan Mas Dul baru sembuh dari sakit. Bagaimana kalau lusa? Iya, Mas. Kalau gitu saya permisi, Mas. Mas Atmo kemana, Mas? Tadi diajak pergi sama Pak Budi. Oh, ya. Terima kasih banyak, Mas. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bendot. Waduh, iya Bu Lela, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, iya. Nah ini Nunung adiknya Karyo. Oh, saya Nunung. Pak, saya Lela. Pak. Waduh, ya sampai lupa. Ya, maafin ya Pak. Ini asik ngomong-ngomong ya. Ya. Terima kasih Pak. Ya, selamat jalan. Apaan Pak? Kok kita ini baru nyampe? Ya biasa naik kereta. Datangnya ya pagi ya, tapi Nunung ngajak muter-muter di pasar Senen dulu, pasar Minggu, pasar Rebo, Kemis, Jumat. Nanti dulu ditahan. Ada apa sih? Wes gede oh, sarung. Kenapa sih? Enggak apa-apa. Karya ada. Lagi pergi nagih. Waduh, apa kunci rumahnya dibawa? Iya, kagak dititipin tuh. Pak, cepetan. Lah kunci rumahnya dibawa Karyo gitu loh. Emangnya kenapa, Neng? Aduh, Bu. Apa saya boleh numpang ke kamar mandi? Oh, yuk Ibu anterin ke belakang. Titip ya, Pak. Ya. Cah wedok melu main ngerepot-ngerepoti, wis. Karyo ya nang endi, ora krasa nek adine teko apa ya. Adakane seneng ngluyur lho. Ya, ada orangnya lagi. Ah, si Atun kali. Yuk deh. Iya, Bu. Ah. Tun, Atun, apanya? Ya Allah, ngapain di situ? Deketin nangka. Udah deh, turun deh, biar si Manda yang ngikutin. Ternyata tanggung. Udah deh, Neng, tuh, udah, Iya. Tun, lu temenin ya. Emang siapa sih, Nya? Adanya Mas Karyo baru datang dari kampung. Ada Mas Karyo? Iya, Nya bikin minum tuh buat Pak Bendot. Pak Bendot ikut? Iya. Ya? Iya deh. Satu lagi apa? Nungguinnya di dalam aja deh Pak Bendot. Ayo udah bikinin minum tuh. Walah, Bu Lela repot-repot. Kagak. Udah deh di sana. Duduk di dalam aja. Sekalian ngasuh. Nggih, matur nuwun, nggih. Bu Lela repot-repot kayak sama siapa. Ada Mas Karyo ya? Iya. Ada kandung? Iya. Mbak siapa? Atun. Saya Nunung, Mbak. Oh, tunggu depan dulu ya. Iya. Saya mandi. Mari, Mbak. Iya. Karyo ora mulih-mulih. Banjur aku kon turu ngendi nek Karyo ora teko. Kunci ora dititipke ngomah. Nung, wis ke kamar mandi. Sudah. Pak. Rumahnya Mas Karyo itu loh, kok nggak kayak rumah gedung itu ya, Pak? Ya memang bukan. Ya, wong tinggal di Jakarta kok rumahnya dari papan gitu toh, Pak? Hus, kalau ngomong tuh diatur. Kowe kira wong Jawa ngomong kok sembarangan. Kudu ngerti unggah-ungguh, ngerti sopan santun, ngerti tata krama. Ngomong kok waton jeplak. Ngomong sembarangan. Aja gawe isin wong Jawa. Nggih, Rama. Kuwi ya Mas Ngece. Rama-rama dengkulmu amblek kuwi. Lah. Bapak ngomongnya kok. Tuh nganti keterucut aku saking mangkelku karo kowe. Ya mangkel tapi jangan dengkul-dengkul gitu toh, Pak. Dongkol aku. Nunung, jangan diminum dulu. Nanti yang punya rumah itu kalau sudah suruh minum itu baru minum. Pak Bendot kok nggak diminum airnya? Oh iya, terima kasih. Iya, makasih, Bu. Udah pada makan belum nih? Sudah, Bu, sudah. Betul. Bener. Sudah kok, Bu. Ya deh, saya tinggal dulu ya. Maaf nih kagak ditungguin. Ya, nggak apa. Minum kok. Bu Lela orangnya baik banget ya. Hah? Baik, pinter bikin kolak. Apa iya? Kalau bikin saya nggak diberi, saya mesti nyuri. Pak Bendot. Weh, Mbak Atun, aduh, makin kurus juga. Ngurus kumuk-kumuk. Iya, ini Nunung udah kenal kan? Udah. Atun tinggal dulu ya, ngeringin Oh iya, rambut. Baik. Wah, makin cantik saja ya Mbak Tun. Aduh, aduh. Kemana? Mbak Tun, buka salam ya? Iya, iseng-iseng. Mbak, saya tuh waktu kecil tuh punya cita-cita buka salon loh, Mbak. Masa sih? Iya. Sejak kecil tuh pokoknya punya cita-cita buka salon. Tapi gak terkabul. Ya wong nggak punya modal saya. Minta modalin dong sama Mas Karyo. Orang Mas Karyo aja hidupnya pas-pasan kok. Kagak, sekarang Mas Karyo bayar duit. Masuk toh, Mbak? Iya. Kok Mbak Tun tahu? Ya tahu dong. Atun beli cincin, beliin gelang, beliin sepatu. Iya toh, Mbak? Iya. Rusak. Macet lagi. Rusak ya, Mbak? Iya, bentar ya, Mbak. Iya. Tun, lu jadi ke salonnya Bu Susi? Jadinya orang udah janjian. Akhirnya kagak jadi pergi loh. Emang kenapa? Kagak. Yang mau minta tolong nih, lu catetin tuh belanjaan. Ya gimana dong? Bu, biar saya aja yang nyatet ya. Jangan deh, ntar ngerepotin. Nggak apa-apa, biar saya yang nyatet. Tulisan saya bagus kok. Iya deh kalau gitu. Yuk. Ini Mbak Tun. Iya, makasih. Ya. Pak, saya tinggal dulu ya. Ya. Aryo, jane dian tenan kok kowe. Kok tekan omah tempiling kok kowe. Arep turu ora iso mlebu omah. Kon turu ngendi aku? Beras 50 kilo. Beras. Teh celup 2 kotak. Teh celup ya? 2 kotak. Iya. Terus gula pasir 10 kilo. Nah, permen 10 kilo aja. Salam. Salam. Ya. Duh, kenalin nih, adanya Mas Karyo baru datang dari Jawa. Bapak Bendot tuh. Oh. Nunung, Mas. Duh. Pak Bendot mana? Ada nol yang ngasuh. Oh iya, ayo sholat dulu ya. Iya deh. Mbak. Mari. Neng, Ibu mau nyiapin makan ya buat si Dul. Iya, Bu. Tolong jagain warung sekalian deh. Iya. Siapa tuh? Siapa ya? Belanja kok bawa catatan? Boleh juga. Demplon. Buat tegeran. Kagak, lagi olahraga iseng aja. Udah pulang lu, mogok lagi ya? Wah, kagak, pengen pulang aja. Kirain opletnya mogok lagi. Pok, itu di depan siapa? Depan yang mana? Itu perempuan di warung. Oh, Nunung, adanya Mas Karyo. Mas Karyo adanya? Iya, emangnya lu belum kenalan? Belum. Kenalin dong, Pok. Ya udah, gua lagi repot. Sombong banget. Boleh juga. Wow!